Ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe rona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe rona ma hupili dalan mi alani togi hon
honau Tuhan, patuduhon jalani Tuhan, unang be pasombuli luau, sai toguau jono nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan, patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau, sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan, patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau, sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau, sai toguau jono Tuhan. Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan, patuduhon jalani Tuhan, unang be pasombuli luau, sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan,
patuduhon ma dalam itu unang be pasombuli lua sai togua jono tuho unang be pasombuli lua sai togua jono tuho Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe gona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasombuli lua sai togua. Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban dan pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Dan kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat kepada saudara. Lau mangarade rohatan yang masuk di Parmigota, marede mahita sian buku ede 125, ayat 2 sahat ro di ayat 4, laus jongjong mahita di ayat paupaton.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi porbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaulon ni roha na sumurung dosude akan na mangula hossa. Hot do barita nai ro di saleleng-leleng na. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala pardenggan basa. Rodi saleleng nileleng nado asini roham. Moliate marohanami tuho ala diramoti ho hami sian naselaun saat ro disadarion. Hupuji hami maho ala nong sahatu baritami tu nauli sian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Moliate hudok hami tuho ala di bagasan dame doot hasonangan di loko hatam nabadiai. Saya asima roham, urupi mahami mangulahon nanidokmu, asahot rohanami jala tarpangarangehon hami parangi nabadia. Saya ajari jalapai baru marohanami, asalam ias hami ro di hasusuda ni bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Maredes yang buku ede 470 ayat 2 onom. Tatangihon ma pati ni debata imanatar surat di 2 Timotius 4 ayat 2. Jami tahon hatai hajok jokon ditiki na une nangso une pisang paingot apoi marhite-hite nasalabas roha dohot pamudayon. Imasahatna atong rak manggidogogo mahita tu debata lau mangulahon na hobar tu patiki. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Maria dehita sian buku ede 420 sada ayat sada dot ayat 4 laus jongjong mahita di ayat paupaton. Saja
Tatopotima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para si roha naso murung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon, rotu jolo ni habangsa habadionmi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Majajot-jot warsai hami ho, marhite-hite pikiran, dot hata, dohot pambainan nami naroai. Dang waulongi hami ho sian nasa roha nami, do nasa ate-ate nami, do nasa todinami, do nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubain hami. Dibanhi tamado rimasmu, jala umammu hami tu hamatean saleling nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham, nagodangi. Ay mangido siya nasa rohanami hasesani dosa nami salutna. Say urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu nabadiay. Ale Tuhan, say asima roham di hami, halak na dongolon. Amen. Tabegema hatabaga-baga taringo tu hasesani dosa. Songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomo dorohaku mida hamatean ni parjahat. Na lomo dorohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadikko dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatana di gicang. Amen. Marede kor wilayah Efesus.
Marede sian buku Edel 568b ayat 1 dot ayat 2. Tabegema hatani debata turpuk epistel di parmi gua tahun, imana nenet sian Daniel tolu, ayat 10 tolu saat ro di 10 walu, tajahama mar sorin-sorin. Dungi piri-pirion jala muruk situtuma sinibogat nesar, mandokon ikon boanon si Sadrak, si Mesak, dohot si Abednego tujolona. Jadi tarboan ma natolu halaki tujolo nirajai. Ope molo olo hamu nuaeng disi dibege hamu suara nisarune, tulila, hasapi, arbab, sordam, gordang, dohot sandok ragam-ragam ni parhinlawan, marsinggang jala marsoba tu gana-ganaan naung hupaulii. Alai molo so olo hamu marsoba, ikot tokinai hamu timpal honoton, tuliang pamurunan namar nala-nala. Dungi idaon ma manang debata dia natuk paluahon hamu sian tangaku. Mololomo rohani debata nami, nahu oloi hami, sai paluaon nado hami, sian liang pamurunan namar nala-nalai, dohot sian tanganmu, ale raja nami. Ido yang go sahatna, martua do akan atu mangion haten di debata jalan nompiopsa. Amen. Marede kor parapuan gabungan.
Marede sian buku ede 120 walu ayat sada dohot ayat 2 laus jongjong mahi tadi ayat paduahon. Taha tidakon ma haporsiaw tai songo nahina tidakon di dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahitamandok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatudosan na tumopalangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana natim naga begabean sianton di parbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit di panguman ni silatus, na mate tarpajal doibana di hau pinarsilang, na tua toru dungtano, na mangulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, laul hudul tu siamun de bata Jehovah, amanai pargogo naso hatudosani, disimai bana, pai mamulak sogo tutanoon, mangumi alak na mangulu do namate. Au porsia ditondi parbadia. Huria topani alak Kristen akan nabadia. Do dia sesaani dosa. Do dia taina mandok. Mulak mangu sogo daging ni halak no mate. Do diang luar nasora sudah. Amin. Marede kor ama Ebenezer.
Tabegema titing di Huriata. Warta jemaat bagi kita pada minggu ini. Topik minggu, manja mitahon barita nauli sian nasaroha. Bahasa Indonesia memberitakan Injil dengan segenap hati. Satu nama minggu kita hari ini, minggu ke-17 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. 2 statistik, 3 Dewan Koinonia. Panitia Natal HKBP Makassar tahun 2025. Rapat pembentukan Panitia Natal Remaja NHKBP telah dilaksanakan pada hari Sabtu 4 Oktober 2025 bertempat di Gedung Ibadah Bahasa Indonesia dan Panitia Natal AMA Perempuan pada hari Minggu 5 Oktober 2025 di Gedung Ibadah Bahasa Batak. Rapat tersebut dipimpin oleh Ketua Dewan Koinonia. Dalam rapat tersebut telah terpilih Panitia Natal Remaja NHKBP dan AMA Perempuan HKBP Makassar tahun 2025 adalah sebagai berikut. Yang pertama, penanggung jawab penasihat. 1. Pendeta Resort Pendeta Rhys Johnson Simamora MTH MM. 2. Pendeta Fungsional Pendeta Rosbina Boru Sinaga STH. 3. Bibel Pro Rusmi Boru Sihombing. 4. Dewan Koinonia Sintua J Pasaribu SPD MSI. 5. Dewan Marturia Sintua H Simatupang. 6. Dewan Diakonia Sintua E Boru Silayan. 7. Ketua Parartaon Sintua G Simatupang Eskom. 8. Perhaladu HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. 1A Remaja NHKBP. Ketua Periadi YG Sibarani. Wakil Ketua Nepalino F Simanjuntak. Sekretaris Jessica Boru Siboro. Bendahara Agnes Evelyn Boru Tampu Bolon. Seksi-seksi. Koordinator Seksi Acara Liturgi Koordinator Golda Boru Sianturi. Santiur Boru Sianturi. 1. Anggota. 1. Gloria Boru Siahaan. 2. Gerardo Noel Purba. 3. Angel Boru Pasaribu. 4. Angelika Boru Simanjuntak. 5. Lionel Joshua C Sitorus Pane. 6. Riau Wika Boru Simanjuntak. Seksi Dana Koordinator Kirana Boru Sitorus. Anggota Naila C Boru Simanjuntak. 2. Rizka Boru Simanjuntak. 3. Maria Boru Sihombing. 4. Marpel Tambunan. 5. Darve Dev Pasaribu. 6. Tipos Sihaloho. 7. Keti Boru Sipayung. Seksi perlengkapan Koordinator Magen Mateo Simamora. Anggota 1. David Hutapea. 2. Don William Pangaribuan. 3. Arta Boru Hutapea. 4. Madu Sihombing. 5. Samuel Sihombing. Seksi konsumsi Koordinator Diralat Depi Boru Manurung. Anggota 1. Jabel Mengisi Situmiang. 2. Gabriel Eragon Cilalahi. 3. Glory Boru Sialoho. 4. Aurelia Christine Boru Sitogu. 5. Ipo Miranda Boru Sidabutar. 6. Jesslyn Boru Hutapea. 7. Elisa Boru Sianipar. Seksi publikasi dan dokumentasi Koordinator Ananda Boru Ninggolan. Anggota 1. Geo Army Purba. 2. Jeremia Syahaan. 1B AMA Perempuan. Ketua Sintua G Simatupang Eskom. Wakil Ketua Nyonya AWR Sitopul UR Boru Simanjuntak. Sekretaris Nyonya TO Marpaung T Boru Hutajulu.
Wakil Sekretaris Nyonya D. Pangaribuan F. Boru Simanjuntak. Bendahara Nyonya A. I. Silalai R. Boru Manuru. Seksi acara liturgi koordinator Nyonya Sintua PBM Simanjuntak H. Boru Siregar. Anggota 1 Nyonya Charsit Sanipar SP Boru Pasaribu J. Simatupang H. Hutagalung. Seksi Kur koordinator Sintua H. Simatupang, anggota semua guru kur kategorial. Seksi Dana koordinator Nyonya Sintua H. Simanungkalit B. T. Boru Tampu Bolon, anggota perwakilan Parhaladu tiap-tiap wilayah. 7. Seksi perlengkapan koordinator GH Siregar, anggota 1 J. Sinurat, 2 Sintua H. Siturus. Seksi konsumsi koordinator Nyonya C. Gultung Boru R. Boru Simatupang, anggota 1 Nyonya AM I. Silalahi H. Boru Sinaga, 2 Calsit Nyonya H. Hutagalung PT Boru Panjaitan, 3 Nyonya GM Siagian NA Boru Sitorus, 4 Nyonya P. Pakwahan ER Boru Simarmata. Sesi keamanan koordinator P. Simamora, anggota P. Silain. Demikianlah susunan kepanitiaan Pesta Natal Remaja NHKBP dan AMA Perempuan HKBP Makassar tahun 2025 kiranya dapat bekerja sama dengan baik dan dalam sukacita. 4. Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. Pada hari Minggu 19 Oktober 2025 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Diakoni Sosial HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan kebaktian wilayah. Yang pertama, di wilayah Efesus pada hari Senin tanggal 13 Oktober 2025 di rumah keluarga Amang Sintua Dr. Randus M. Sinaga MBA Inang Dr. Randa R. Buru Bukit akan dilaksanakan di gedung sekolah minggu. 2. Di wilayah Filipi hari Selasa tanggal 14 Oktober 2025 di keluarga Amang MP Sibarani Inang Pendeta Dr. SRH Boru Siagian, alamat pabrik kertas Goa. Ketiga, di wilayah Galatia Selasa 14 Oktober 2025 di rumah keluarga Amang PDA Nababan FH Inang FH Boru Situmorang, alamat Sumarekon Mutiara Klaster Beril 1 nomor 7. Kedelapan, acara pengumuman A1 ibadah di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari ini Minggu 12 Oktober 2025 paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Parupuan Par Hari Kamis. 2. Pada hari Minggu 19 Oktober 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Perempuan Deborah. A2. Kor wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu 19 Oktober 2025 yang akan datang, kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Filipi. A3. Pencarian dana KMKO Perkapalan Unhas. Pada hari ini Minggu 12 Oktober 2025 Panitia Pelaksana Natal KMKO Perkapalan 2025 Universitas Hasanuddin akan melayani pujian di ibadah bahasa Indonesia dan mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk pelaksanaan Natal KMKO Perkapalan Unhas tahun 2025. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat
Tuhan Yesus memberkati. A4. Undangan rapat panitia tahun transformasi tahun 2025. Pada hari Rabu 15 Oktober 2025, Ketua Panitia Tahun Transformasi tahun 2025 mengundang semua panitia tahun transformasi tahun 2025 untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai pukul 18 WITA, bertempat di gedung sekolah minggu. A5. Baktian Padang Punguan Perempuan. Pada hari Jumat 17 Oktober 2025, Punguan Perempuan HKBP Makassar melaksanakan kebaktian Padang bertempat di Villa Jonggoa Galesong. Tuhan Yesus memberkati. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Nyonya Insinyur F. Simatupang KR Boru Simanjuntak. Yang kedua, Nyonya Sintua B. Banjarnaor JG Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Aha Manurung. Kelima, Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. 6. Nyonya EJ Siturus C. Boru Panjaitan. 7. Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 8. Nyonya P. Silaban R. Boru Pakpahan. 9. H. Siturus Pane. 10. Nyonya T. Sitanggang N. Boru Kuta Barat. 11. SPP Pasaribu. 12. Nyonya J. Huta Barat S. Boru Marpaung. 13. Jelita Boru Sihombing. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 13 sampai dengan 19 Oktober 2025. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 10 orang. Keuangan dapat kita lihat di warta jemaat. Maaf, kami ulangi, jemaat yang berulang tahun dewasa dan remaja ada 13 orang. Selanjutnya ulang tahun kelahiran anak dan sekolah minggu ada 7 anak sekolah minggu. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja, jadwal pemakaian Sopo Talenta Gedung Sekolah Minggu. Tema Natal PGI KWI 2025, Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Matius 1 ayat 21 sampai 24. Nomor 9, keuangan. Keuangan dapat kita lihat di warta yang sudah di-share di WA kita masing-masing. Kita bisa melihatnya di warta tersebut. Kemudian jadwal kegiatan juga dari tanggal 13 sampai 19 Oktober 2025 dapat kita lihat di warta jemaat yang sudah di-share di wilayah kita masing-masing. Warta tambahan, Abang Inang, selesai warta jemaat ini, Abang Pendeta akan memberikan sedikit sosialisasi tentang keseragaman penata layanan HKBP di HKBP. Untuk itu, demikianlah warta jemaat bagi kita pada hari Minggu ini. Shalom. Oras makamang kenang
mengaharuar buku panduan keseragaman pelayanan di Sadok HKBP adong 10 poin. Alai sian 10 poin ini nunga gudang taulahon holan manang napiga hal nama naikon pai baruota mulai hari Minggu di tonga-tongan ibadah ta ala nunga jolo mamulu sian rapok padita di 2 tahun na salpu do sido di gudang di tahun na salpu lo songoni muse nunga mamulus di rapok padita distrik na upatu pahami di bulan na salpu jala nunga sosialisasi di 2 hali di sermon paralado di Huriat HKBP Makassar. Adong mama nang napiga poin na ikopay barota di tonga-tonga ni Huriata na perjolo sian poin nomor 8 di agenda HKBP nang dipay baru 2021 dang disurato di sitang yang nahohom hati hamanopoti dosa domutusi hobar tuha putusan ni rapok padita hatopa 2020 dang si pamasabe partikian nahohom di tiki panopotion ni dosa dohot baga-baga lapatan nakamanga kenang sokon nakid di tiki namanopoti dosa hita dang poladong be musik langsung nama selesai tato poti dosata itu termasuk nama baga-baga ni debata taring otu hasesani dosata nunga di pasade di Sadok HKBP taring otu nama nopoti dosa. Poin 10 na paduahon na nagsipasahato tuhita di agenda HKBP nung di pay baru di 2020 sada hapeahan di kur ima dukon nakatidakon haporsyaon adorang so titing dohot dukot titing dumengkang madisi hapeahan niya kakur alay diatur hon sabuboy na unang mapola lobi siyang tolukur di bagasan sada parmingguan asing ma molo parmingguan na khusus isarana pesta huria lapatanda kamanga kenang jadi nakina dong dope kur adorang so makatidako kaporsyaw kita alay mulai hari Minggu padomon na may dungsay makatidako kaporsyaon baru dungsay warta jemaat holanon di haputusan di parhalado tatoleransi ma di tonga-tonga ni Huriata molo tungadong P4 kur 2 Mei sebelum warta 2 Mei setelah warta alay mula dong 5 ikon otomatis manaik tugi jang sada di bahasa di ibadah bahasa Indonesia asa ido na dihatai di rapok paralado di tonga-tonga ni Huriata manang di persermonan baru na bagian na patuluhon imasian nomor 20 tuhalak nang marguru manang radi rohana lau mangguruhon hata ni debata jalan na mangoloihon Jesus Kristus gabe si palua di bana jalan na sohyado pe ibanda dididihon manang dihuria dia pe tubagasan goar ni debata ama na doktor di Purbadia alay molo nungah ya ibanda dididihon tubagasan goar ni debata ama anak doktor di Purbadia sian huria dia pe harorona na sujadi dididiho be ibana gabe mangulahi nang si patakason nami di son dangadong di tonga-tonga ni Huriata padidion mangulahi jadi tibahalao kebetulan merdalan itu sada huria tertentu nang dididi muse olo muse dididi tang boy dididi 2 hali molo nang tardidi nung abe selesai songoni do molo lao tu Jerusalem manang molo lao tu sungai Jordan unang adong be namanggoar gabi tardiri mangulahi molo maridi mandi silakan ala yang walau dididi mesti di bagasan goar ni debata amana doktor di Purbadia i dang boy ala molo nong masuk sahali masuk ibanda tu harajaw ni debata nunga di harajaw ni debata dang haluar masuk tu harajaw ni debata baru na mangihut akka mga kainang sosialisasi na perpurima siyan na 10 poin anggo 56 poin nung taulahon dohot adong dopeno nang guay tugas ni padita namay dohot kaparhalado alay khusus turuas ni Huria asa di boto ima taringot utang yang pilihan nasa pilihan na pinapungo ni Huria di tiki pertanyanga pertupulon pabagason dohot aka ulaw na asing na hinobasan ni Huria rap ditanyako di tiki perminggu godang alay perminggu nido ina ni
ala per minggu ni do ina ni nasa ibadah mana persebot tu debata jala siani do hita borhat bahin pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata madulo akan na somarama na somarina do takana balu di hapurson na si Dahut mangaradoti diri maralohon portibion unang marlidang lapatan na molotang yang pilihan di sude ibadah tapasada ma di ibadah minggu songon na jolo di tonga-tonga ni huriata na perpudion gabiadong parhusoran memang ala di aka mungkin ima parhusoran di patikian na salpu dohot di ibadah pertangyangan gabiadong tangyang pilihan alai mulai minggon langsung nama sude tangyang ini di pasada di ibadah songon non menutup minggu hita manang Yakob piliani ala adong dua versi na selilingon dapat tabad di huria ia tiki punguan kategorial papungu pilihan do dang adong pilihan misalnya marguru ama dohot ina manang PA ama dohot ina dang pala dong papungu pilihan dang pala dong tangyang pilihan alai ia pertangyangan adong tangyang pilihan bulusma tapasada di ibadah minggu manang di ibadah nodung song penutup minggu di tonga-tonga ni hudiata atarima kamang na baru manang dang na baru sa sitong na mangulahi muse mulak tuage datay songon naong najolo tapake di tonga-tonga ni hudiata asasada sadok huria HKBP di tonga-tonga ni Portibion ima naong diputuson di Rapo Padita 2022 jalan naong mamulus tu sinode gudang di hari nong salpu horas madita saluna Marede mahita sian buku edel 650 walu ayat sada namangihut laus tapapunguma peleatap sada A sada B. Dalam bahasa Indonesia, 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 dalam bahasa Indone
Dami di debatan sumurung sian saluhut ngaroha. Imam mangarajai hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hapa ni debatan nagabitur pu jamita di minggu tasadarion imana tersurat di Rom Sada mamuka sian ayat walu sahatu ayat 15. Rom Sada mamuka sian ayat walu sahatu ayat 15 ujahama di tongat-tongat. Sihol ni rohana manopot huria Rom. Madok mauliate au jumulu tu debataku marhite-hite Jesus Kristus siala sudiham ala tuliat portibiodo tarbarita hapor siamuna dang macadi au marningo tamu ia sitidangiku do debatado nahuoloi di bagasan todikku di nahubaritahon anak nai totong do hupangido diaka tangyaku anggia tung manang adiga pelomoni rohani debata patiurhod dalaku manopot hamu ay masihol doau marnida hamu anggia tung tarlehonahu tu hamu di basi lehon-lehon partodion patuguhon rohamuna odo tahe naing dapotan hiras ni roha nang ahu sian hamu hinorhon ni hapor siaut tabi alai naing mabotom muna akadongan nang jut-jut do ditahi rohaku manopot tamu asa marperbui au nang dihamu songon nadiaka bangso nalibani alai tersabat doau rasi rasa nuaing namarutan doau dihalak gorik nang di bangso naliban diaka parhapistaran nang diaka nahurang roha dibaheni usakap sian nasa rohaku majamitahon barita naulii nang dihamu di huta Rom ido sahatna. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Roma 1 ayat 8 sampai ayat 15. Pertama-tama aku mengucap syukur kepada Allahku oleh Yesus Kristus atas kamu sekalian sebab telah tersiar kabar tentang imanmu di seluruh dunia. Karena Allah yang kulayani dengan segenap hatiku dalam pemberitaan Injil anaknya adalah saksiku bahwa dalam doaku aku selalu mengingat kamu. Aku berdoa semoga dengan kehendak Allah aku akhirnya beroleh kesempatan untuk mengunjungi kamu. Sebab aku ingin melihat kamu untuk memberikan karunia rohani kepada kamu guna menguatkan kamu, yaitu supaya aku ada di antara kamu dan turut terhibur oleh iman kita bersama, baik oleh imanmu maupun oleh imanku. Saudara-saudara, aku mau supaya kamu mengetahui bahwa aku telah sering berminat untuk datang kepadamu, tetapi hingga kini selalu aku terhalang, agar di tengah-tengahmu aku menemukan buah, seperti juga di tengah-tengah bangsa bukan Yahudi yang lain. Aku berhutang baik kepada orang Yunani maupun kepada orang bukan Yunani, baik kepada orang terpelajar maupun kepada orang tidak terpelajar. Itulah sebabnya aku ingin untuk memberitakan Injil kepada kamu juga yang diam di Roma. Demikian firman Tuhan. Akamanga kainang mauliate ma dohonot tatu debata di tanggal 7 Oktober na salpu. Gok ma umur ni HKBP 100
tahun. Jadi nunga 114 tahun HKBP dung di paojak debata manang dung di loas debata jongjong di tonga-tonga ni Portibion mamuka mai sian tapanuli sahat tu sude desa Nawalu bahkan na perpudion nunga jongjong huriata di Jepang. Tahala sodo pabahenan di debata. Bui songoni jongjong gudang na manang songoni bidang na pakubasiud di HKBP tanga pala songon metode na pinake ni akka parbarita na uli na jolo na Russian Jerman tutano Batak alay tuntahalasod do akka perbue ni haporsiaw ni ruas ni HKBP dui na marserak tu akka desa na walu. Song ni do parjongjong ni Huria Makassar ala na rodo halak Batak ro halak na Porsea ro halak na olo pajongjok kodo patuduh na Porseaw na gabe jongjong Huria Makassar. Hampir di sudah song ni do inganan parjongjong ni HKBP nang pola lobi 4.000 jemaat nuaing lobi hurang 4.000 jemaat manuaing HKBP 4.000 Huria do alai jemaat na lobi hurang 6 juta halak. Sudai jongjong dia ke desa Nawalu perbue ni haporsiaun songon perbue ni haporsiaun ni si Sadrak Mesak Abednego natajahan nakid di turpu epistel gabe Porsea halak jala gabe di ida halak hanguluan doh ta porsiaun doh parsihohoton ni akan aporsiai dia dupan ni debata. Jalai ko tahalasod do dakolan parjongjong ni gereja marhite parbue ni barita nauli di hajongjongan ni huriat HKBP sai dibuat domisi tolu nama cai balga ganuk borhat manang ganuk jongjong huria ima di nama maritahun barita nauli barita handuauni alalau si ihud do ditiki dibuat nang persiajaran manang persikolahan. Asa di setiap inganan do ditiki gereja mula-mula na perjolo di habatahon manang di HKBP di dia jongjong gereja laos di sido di bain gabe kelas untuk marsikola. Ido madna bolo di dongata di Aceh Tenggara manang di kota Cane do sekitarna macai gudang do di si dongata silum marsikola di sekolah di gereja ni HKBP. Apalagi Bung jongjong tahun 70-an HKBP di Aceh Tenggara ada dangadong dapat sekolah na umum bahkan sekolah negeri pedang adong dapat hati-hai alai sekolah ni HKBP nunga jongjong jadi gudang do sanga pejabat-pejabat ni Aceh Tenggara na tamat si sekolah ni HKBP idia do sekolah si SD HKBP doa uninda takola ni alai dohot do misi na luar biasa dibuat ima taringot tuhai pason asam molo na jolo di ganu inganan seadong do hera puskesmas manang lembaga tu kesehatan lau menjaga hahipason ni halak Batak menjaga hahipason ni halak Kristen marhite misi na binuan ni akaparbarita na uli tutano Batak sianido lam berkembang tu sude inganan manang tu sude tempat song natadok nakin parjongjong ni huriat HKBP kemungkinan molot di luas tu hatta jongjong mara tu 2 tahun naneng ro di Hong Kong HKBP ala nunga tong di si gudang halak Batak na patadi dahon hajongjongan ni haporsiaun na tanpa borhat parjamita manang padita tu si mabuah misi nunga pradena si da pajongjokon hola ro nama lau mamarita hobarita nauli tusi asa ido hinatabo doh tinauli ni halak di nalau mamarita hobarita nauli terluwobi ma di naung 114 tahun huriat HKBP Tamulate humai di namar ulang tahun HKBP 114 tahun di tanggal 7 Oktober na di hari Selasa naung sal. Saya di los tu hatta malam tu majuna hudiat HKBP. Hobar tu ulang tahun ni hudiat dibayad do gabe topik manang tema ni minggu sedarion imam majami tahun barita nauli sian Nasaroha memberitakan Injil dengan segenap hati. Tutu di paubuk do turpuhon
lau mengalusi tu topik minggu ima sian hadirion ni Apostol Paulus. Nah, di patuduhon ibana songo dia panatapan, songo dia rencana perjalanan ni ngulu ni ibana di pakubasion do di ulaon na manang di perjami tahun na dung dirajumi ibana hanwaon na pinatupan ni debata di bana dung dirajumi ibana na dilehot debata di bana sada ulaon tugas ima dinalaho mamaritahon barita na uli. Taida nakis yang kesaksian ni Apostol Paulus taringo tu halak Rom manang huria na di Rom. Ala sasitong na dakyado ibana berkunjung tu Roma manang tu huta Rom ditiki manurat suraton. Alai nga dibege ibana songo dia barita ni hapor siaon ni halak Kristen nadong di Roma. Ido pola ido kibana nunga terbarita di sadok portibion hapor siaw muna. Hapor siaw ni halak Kristen nadong di Rom terbarita ala totong nasida bersaksi di bagasan hapor siaw na nang peragam tantangan parukilon di bulus nasida. Aidang mulus-mulus panguluan ni halak Kristen di Rom hati-hai. Aidang piga do na porsea apalagi di masa ni Kaisar Nero. Gudang do jolma na ikon di pesiak-siak ala ni hapor siaun. Alai nang pe gudang tentangan hambatan say totong do nasida pajong jokon patuduhon ngulu hapor siaun na sampai dituduh do nasida na setia na taat totong di hata ni debata na soolomi berhapor siaun na nang pesongo dia na masa na nadupan nasida ido na pinuji ni Apostol Paulus. Tudo sumarahan waingon song nanyalupan ni dongata na di Nigeria. Di Nigeria saat pertikyanon ngadong namate sampai tu 52.000 halak, 52.000 halak ala ni hapor siaun na manang ala halak Kristen ibana. Meragam cara dibain lau mabunuh halak Kristen na dong di Nigeria. Alai se totong do nasida sia tonga-tonga ni halak Kristen ini saya dibatuduh na porsiaw na dang sumurut nasida. Ala dihapor saya nasida do huaso do tagugoni debata dohot bakirimon dihanguluan na pinatupan ni debata ido nong marga di nasida asa dang mibar dang sumurut bahkan dang beralih nasida dang ditinggalhon hapor siaw na alai hotdo Kristus nagabe jaminan hidup nasida. Hira saurdut manang hira songonido gobaran ni ngulu ni halak Kristen dimulanai anggo di wilayah manang di huta Rom. Alai sai marsi hohot do nasida. Jale siani do kami mercita-cita si Paulus nang dohot nang roi bana sahat huta Rom asa di barita barita nauli sarap na sida marlas ni roha rap na sida masih tukol-tukolan di hapor siauni di boto si Paulus songo dia parukilon ni halak Rom manang halak Kristen na di Rom jala songonido parukilon ni bana di namalau mamari tahun barita nauli sarupa do parukilon na sida di nalau mamari tahun barita nauli alai di sido na sida dihirim si Paulus asabuy na sida saling menguatkan di ulaun do di nama kajongjokon ima hapor siauni di bagasan perngulun na sida jala siani do ibana borhat lau patuguhon rohani halak Kristen nadong di Rom di dokibana say tangyakonon say martangiang ibana tu debata asa say dipargugui diurupi halak Kristen na di Rom ala marhiti hajongjongan ni halak Kristen nadong di Rom di sido cikal bakal gabelam turu begudang nana porsea jalalo sido nani haporsean di dongata Katolik ubain na laos gabi disi di bahan nuaing pusat manang gabi disi do gabi pusat ni gereja Katolik. Jala cita-cita do harapan misi Paulus
di napataridahon haporsiaon na law sekaligus di nama jamitahon barita nauli sian nasa rohana law sekaligus do di dokibana ikorodo ibana law mabaritaho barita nauli tuhuta rom asa doho porsea salut suku-suku nadong di ruhuta rom Jahudi nangadok porsea hiad disi alai dohot do halak gorik manang halak Junani naing dohot niap mersauli ho barita nauli dohot taka suku-suku asing di huta Rom ala ima salah satu kota terbesar pada saat ini ay di sido ibu kota ni kekaisaran Romawi pada saat di cita-cita do harapan ni bana patuduhot do hina arga dohot tanggung jawab dohot tugas ni akana porsea dohot tugas ni naong majalo harua do tangu dua hanguluan sia debata gabe dianggap ibana do utang ni ibana marutang doa saya berhutang ni ibana lama maritahon barita nauli di tonga-tonga ni ngulu ni halak nadong ima di huta Rom asasian motivasi na merasa berhutang ibana lama maritahon barita nauli di sini ibana semertangi yang mangido tu debata asa dilihat debata di bana kesempatan sahat tu huta Rom jala pada kenyataan na sanga do ibana sahat huta Rom nangpe di penjara nangpe dalam status tahanan sahat ibana di huta Rom alai di sima di patuduhon ibana hatugun ni haporsiao marsioho di debata jala lau sido gabe dalan mamaritahon barita nauli di tonga-tonga ni huta Rom manang di luat Rom siani mahita kamanga kenang lao borhat mangula persuruan ni debata di bagasan ngulutta dohot mahita mamaritahon barita nauli sian nasa rohata sian nasa ngulutta bahkan sian nasa tindakan nasa pabahinata asa sahat barita nauli jala asa di ida halak pardua ni haporsiota manang na di dia pehita tinggal na perjolo majolo taida isi do na borhat mamaritahon barita nauli ternyata na bertugas untuk memaritahon barita nauli takolan padita takolan pelayan full timer takolan majelis manang-manang sudia kasitua takolan natadok parhalado na sopartohonan alai sudedo na terdiri di bagasan goa ni debata ama anak doktor di Purbadia jalan doktor terjutu harajau ni debata sudedo hita bertanggung jawab mamaritahon barita nauli sudah kita terpanggil untuk memberitakan Injil dengan segenap hati karena kita telah dipanggil menjadi orang percaya, menjadi pengikut Kristus. Kita harus menyaksikan Kristus di tengah-tengah kehidupan kita. Aidi dokdo tugas niak kena porsiai marhitina ginoaran na tri tugas panggilan gereja. Tolu pajuon naikon ulahonon niala na porsia ima untuk bersekutu. Untuk bersaksi imam mamaritahon barita nauli dohot untuk melayani atau berdiakonia berarti dangadong siya tonga-tongata naso mertugas naso berhutang untuk memberitakan Injil sude do hita bertugas bertanggung jawab mamaritahon barita nauli sian sude perdalanan di nguluta manang nadi dia pehita ditempatkan manang nadi dia pehita mangula manang nadi dia pehajong-jongat jala song natadok tahamulate hoddo hita masing-masing di luas debata bui hita mangula di piga-piga instansi nape sahalak adong demang na piga siya tonga-tongata na mangula nuaing hanya sendiri mana kolan ibana nama nada jalan nama nuhu silang ni Kristus di sada instansi tertentu bui do marukil alai molo totong hot di bagasan haporsiaun justru gabi bodohi anak emas ido somalna di tonga-tonga ni pernguluota alai molo alang kapalang do hita patuduhon pajo haporsiota di nasa ulota do di nasa pakubasiota boido gabi justru dan gabi tiruan dan gabi contoh bahkan boido gabi dang jamita manang boido dang pamaritahonan di barita nauli molo alang kapalang do hita di hadiriota song nahung nokop ni Kristus di dia hita mangula alai molo lanta parsitutuhon patuduhoni hadiriota pasti do halak marnida
tutu do ibana na porsea di Kristus. Luar biasa do ibana. Ai boy do ibana mangulu, boy do ibana mangalaka, boy do ibana mangulaulaun, bahkan bertanggung jawab di ulaun na siganu pare ala ni haporsiaun. Ala siani do hita borhat mangulan na dengka kita ala ni na porsea do hita di debata. Mangulan na dengka kita ala nang ditobus Kristus do hita. Ido tanggung jawab ni na porsea. Laos ido tanggung jawab tadi nama maritahun barita na uli di tonga-tonga ni pertibion sian nasa rohado sian nasa nguluta. Song nido mangula ulota sian nasa rohado sian nasa nguluta. Song nido di nama maritahun barita na uli. Molo tapadomu tu ulaota si ganupari. Dohot tapadomu tu pamaritahun barita na uli. Tanggung jawab na ikot tap ulahonot tado na dumengkan barbuin ni ulaota. Son halak na porsea itu. Allah halak na porsea mangulaulon na dang asa adong imbal minanulana. Allah itu tang jawab na do. Allah porsea do hita anggo na mamasu-masu na taulai debatado mangula hita jolma manabur pehita Allah yang guna masu-masu debatado. Asa meriti sudi si ulota manang sudi na tapatupa tanggung jawab ta doi lo songoni do na mamari tahun barita na uli molo tajong jokon barita na uli marhiti tindakan do papahenata apalagi marhiti haporsiauta marparbue doi pasu-pasu hono ni debata dina marnida doh dina humalia kita gari raja na sangap raja Nebukadnesar Nesar boy diabitakas di hati dako ni bana habal gaun ni debatani si Daniel, debatani si Sadrak, si Mesak, do si Abednego. Holan mamereng haporsiaun ni nasida na tolu na pinamasuk na tuwa pinamarnala itu pamurunani mangulu nasida ala wasu ni debata. Asa itu sada model contoh manang tirua di hita di nalau makati dako barita na uni molomar situ tu hita di haporsiauta di sido di patuduhon debata gabe jamita na mangulu hita di tonga-tonga ni pertibion asa lam tabba bilangan ni na porsea lam tabba bilangan ni na marulup-ulup manlas ni roha di nalau mamasuhi tungolu nang pinaradi ni debata. Aran nga kamanga kainang laos dapabagas ma dohot tugas do tang jawab tadi nalau mamari tahun barita na uli di bagasan padalanan ni nguluta di tonga-tonga ni pertiwio di patikyatan wain na perjulu macari kota pe lam magudang hita di bagasan haporsiaun molo lam magudak kita di bagasan haporsiaun lam sianidu hita gabi didorong termotivasi lahu patuduhon haporsiaut tai di bagasan parngulot ta siganupari alai molo sumagurang do haporsiautai molo kerdildo molo lamet-metdo totu tang mampu hita patuduhon haporsiaut idu nuaing nanjuhonon na buhado hita sabui lam matoras lam berkembang di haporsiaut rikotma lam marsitutuhon di parsauran dohot debata majaha dohot lao totong berkomunikasi doh debata di nasa padal nguluta. Ala setadokdo ngolo halak nang lam tabba haporsiaun na ima nama bege do nama siajar hata ni debata. Ai haroroan ni haporsiauta ima di nama bege di nama jalo hata ni debata. Molo nuta bege hata ni debata ima gabe lam magudak kita di haporsiaun jala idu mabelas ni roha di hita songon na niya dupan ni si Paulus nang pegudang parukilon na niya dupan na di tonga-tonga ni Portibion nang pegudang parukilon dia dobi halak Kristen adong di huta Rom ala bertumbuh do haporsiaun na sida ala berkembang iman na siya nido na sida marlas ni roha lau mamodus Portibion mamodus do madalani sidalanan na sida asa selalu adong doha perangkaian sian hato rasun ni haporsiaun gabe jupang las ni roha di bagasan nguluta nang pe mungkin gudang pergumulan nang pe gudang tantangan nang pe gudang perukido di bagasan nguluta napaduahon lau pabagason bohado hita di nalau mamari tahun barita naudi molo lam matoras lam berkembang lam bertumbuh haporsiauta
siani do hita lam marsitutu rap dohot debata pajupang dohot debata makatai dohot debata dinasa padalinguluta idu benda didok nakin sai manangnya ko masih tanyangan si Paulus dohot halak Rom manang huria Kristen na di Rom ala debata nama masu-masu na sida nama kokop na sida siani manaing totonghot na sida rap dohot debata dinasa padalingulu molo las ni roha pe gabe rap dohot debata molo jut ni roha pe rap dohot debata molo parukilo pe molo tantanga pe bahkan molo adok ancama pe gabe rap na sida dohot debata berarti halak na marsitutu di hapor siaon na do manang lamatoras di hapor siaon na say marsitutuhon ngulu pertangyangon di bagasan nguluna talumubi nguluna pajupang dohot debata anggo somatoras sape hapor siaon na tung so di persitutuhon ido lau pajupang manang bersekutu dohot debata alain molo sa itu tu lam matora sapor siauta berkembang bertumbuh hapor siautai sianido hita gabe serap do debata bahkan masihol pajupang do debata bahkan masihol makanangihon hata ni debata molo tabi gepe jamita gabe masihol hita lau marsiajar asa lam tabba hapor siauta marhitin manangihon hata ni debata jala halak na ngulu di bagasan hapor siaun halak na bertumbuh di bagasan hapor siaun laus ido na marsitutu patari dahon dohok makanguluhon barita nauli nagabe dalan mamari tahon barita nauli di tonga-tonga ni Portibion dalan mamari tahon barita nauli tunahumalia kita songon amanat agung na pinasahat ni Jesus na pinasahat ni debatatu hita lau mamaritahon barita nauli tu sadok Portibion mamaritahon barita nauli tu sadok na tinopa asa doho timar saulihon barita nauli di bagasan perdalanan ni Portibion sahat tu nasikop hita sahat tu hanguluan na saliling nililing na atong tuhat na mamangurubi hita lau bataridahon hapor siauta jala marsitutuhon sian hapor siautai gabe tiruak kita di nahumalia kita ala lausima dala tamajami tahun barita nauli sian nasaro harus siap pikirata tutonga-tonga ni Portibion hobar ditugas dot amanat na pinasahat ni Tuhan Yesus tuhita sona ni suraton na di kisap para rasul manang diulaun ni apostel sada ayat walui amin matang yang mahita. Mau lihat ma Tuhan di pasat rohanami dio di nomor saringar hatam di tonga-tonga nami di ibadah nami apalah di bagasan sedarion nama johami asa tung takas supatari dahok kami hapor siaon nami jala gabe ima dalan nami gabe jamita na mangulu hami di nahumalia kami ala ni parsihoton nami di hapor siaon nami dohot di persitutuon nami mangulahon lomo ni roham atong sai urupi hami asasian nasa roha nami jala rajuman nami utang nami mabain na denggan mabain na uli terlumobi mamaritahon barita na uli tu sadok Portibion song pajuon ni Jesus tu sude akan ang tinubus na lau borhat tu sadok lia Portibion mamaritahon barita na uliim atong selampataw kami asalamatora sami di hapor siaon asa tutu gabi jamita na mangulo kami di nahumalia kami dohot nang dia kaulaw nami di batama nami laos tangya konon nami do di bagasan sadarion di sude aka ulaw di tonga-tonga ni Huriam terkhusus ma Tuhan di aka panitia nang terbentuk panitia Natal remaja do naposo ama dohot ina asa homa na marguguyhon na sida di pangaradion na asa tutu marhiti akan Natal na dipatupa di tonga-tonga ni Huriam gabi sada panidangion kesaksian me di tonga-tonga ni Portibion naong huhalasok kami harorom tu tonga-tonga ni Portibion humokop kami harorom tu tonga-tonga ni Portibion manubus sami jala mangalehon haluaon do ngulu na baru di hami
sai patau urupi nasida di ulau nang pinasahatmu di nasida sadarion. Jala pasato nami do toho Tuhan nang sudi aka ulaon di tonga-tonga ni huriam marhite aka ibadah wilayah, ibadah keluarga, dohot ibadah kategorial. Na di patupa di tonga-tonga ni huriam do di bagas ni ruas ni huriam losoni do di inganan naung ditotuhon na nagsipatupon na ibadah padang. Tuhodo pasato nami saluhut na Tuhan ulau ni asa marhiti akka ulaon dohot di ibadah nami tutu mega be memujion nami tuho jala lampat orason hapor siaw nami asa lam margogo hami maka jongjok ko marhiti parangin nami do pabahenan nami di batama nami los tangya kuno nami do nang tujulom nang diaka dongan nami do ruas ni huriam na di bagasa parsahiton inang simatupang boru simanjuntak, inang banjarnahor boru manulang, nona parulian pasaribu, amang hamanurung natongon nuaing di rumah sakit, inang naibaho boru pasaribu, inang setorus boru pajaitan, inang siditonga boru samoser, inang silaban boru papahan, amang setorus pane. Inang setanggang boru Huta Barat, amang SPP Pasaribu, inang Huta Barat moru marpaung, yan akon nami Jelita si Hombing. Tuhodo nasida pasaton nami Tuhan, ang giatho na margugihon nasida, dihagalion ni pamatang nasida nuaing. Lehon na mo din nasida gugu do tahay pason. Urupamu nasida marsihoho di bagasan hapor siaon na asa sa totong ho Tuhan di ju di pangasahon di sudi kondisi na niadupan nasida nuay pasu-pasomu Tuhan proses pengobatan na nidalanan nasida jala pasu-pasomu proses pemulihan akanong nidalanan nasida dalamu me Tuhan lamana bahay pason do las ni roha di nasida tujuluan ni ari saya sinurhamma Tuhan na pahoton hapor siya nasida tarlumobi mga lehon hai pasok di nasida. Di batama nami los tangya kono nami do di sudi ruas ni huriam na ulang tahun kelahiran di nasa mingguan dohot ulang tahun pernikahan mauliate ma Tuhan di sudi gajang numur na pinasahat mauliate ma Tuhan di sudi akka basa-basam do paso-pasum no jinalo ni ruas ni uriam selam tabamu madinasida las ni roha lam tabamu dinasida gajang ni umur 7 hari sai paso-pasomu dinasida di tonga-tonga ni perngulon na ahan na hinirim na pinarsita nasida asabuy jupang parsihohoton dinasida lau manada di sudi pabahinammu do pangaturmu dia kaperdalanan ni ngulu nami di Portibion lehonomu kebahagiaan dia ka namar ulang tahun di pernikahan. Sa ito toko na mga lehon holong do las ni roa di nesida di persaripeon. Asa di lala nesida pangaramotion padonganion do pajagom dohot na mga lehon ihot-ihot maditeolong ni roha di ngulu nesida. Di batama nami los tangya konon nami do di bagasa tikion terlumubi nang dia kadongan nami na marukil ala ni hapor siyaon na songdongan nami aka na mga dopi penghambatan na mga dopi penganiayaan song di Nigeria sa totong pahot hapor siyaon na sida Tuhan asa margugo na sida nanang songod dia pe huwason ni Portibion huwasom do na gumogo mga lehon gugo do taduaon di sudia kana ni haurongami jalatang yakonon nami do apala di bagasat tikyon di namarlas ni roha huriam hakabipi naung ojak 114 tahun di pojak ko di tonga-tonga ni bangso nami nang di Portibion mauliate madia sini roham taruli hami di barita na uli taruli hami di hamajuon taruli hami di las ni roha bulun ala nunga dot hami na pinaluam
gabi dotan pernah puna di nguru na saling dilingna. Pasu-pasu huriam hakabipi asal mangarerak jala lamar perbuwe ulaun pakobasion do pamaritahono ni huriam hakabipi jala pasu-pasu muna kami saluhut na ruas ni huriam asa doho tami lo pataridahon doho patuduhon mariti haporsion nami asa rapami bertanggung jawab mangula doho pahibakon di ulaun do di pakobasio di tonga-tonga ni huriam isa do portibion. Urasi hamisian na sadusa pangalasion nami. Asa unang traba pasu-pasu na spastomu. Di bagasan Kristus Jesus. Tangihon jaloloy mapangiduan nami. Amin. Tapuji Tuhan marhitede sian nomor 666 ayat sana do seterusna uhut papung pilihan. Tapasahat mapilian na tapapungon tudupan ni debata matang yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang horo-haroruan ni saluhut sila leon na denggan dot naso libasan na mauliutus. Hupasa tami masyan na nilon mito hami pilian nami to ho. Sa ijalo may gabiwap na hutsus di julom. Paso-paso may jala ramoti. Aso para siya kami pilian non. Pati bulon na rajom di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tordim.
Hasalam tada hami gudang nisi lehon-lehon mi Tuhami. Hasalam grigir hami madok mauliate Tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana lehon me Alia manami na di banua gijang sa pinurbadia magwarmu sa Roma harajonmu sa saut malomani roham di banu tongon son na di banua gijang lehon matuhami sidero nang uluan siapari sa sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Mulak mahmu di bakasan dami, jala-jalo mapasu-pasu sian Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim.
nangi marmudu au siana met tuna balga dio paau dia binau asa sonang modomau dideng